Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ibu-ibu, para pemuda, para pemudi yang dirahmati Allah, alhamdulillah, sebetulnya kalau melihat dari kondisi dan situasi, pengajian di waktu yang seperti ini itu sedikit membuat adrenalin kita berbeda. Karena bagaimanapun saya seringkali memberikan sebuah gambaran bahwa kemampuan otak kita untuk berpikir itu tidak semuanya rata. Jadi bedanya kita, Bu, kalau di negara-negara Eropa itu orang ada waktu tertentu untuk mendengarkan seorang ahli spiritual. Jadi tidak sembarangan, waktu jam berapapun bebas. Nah, menurut data yang dikeluarkan oleh salah satu departemen bahwa ternyata orang-orang yang ada di Eropa itu kan kalau mendengarkan kajian agama itu biasanya bagdanya waktu maghrib ke sana sampai malam gitu. Emang di Indonesia itu tidak ada batasan waktu, rek jam sabaraha we ge urang mah jalan gitu kan ya. Kamu anu hulang-hulang di imah mah nya tidak ada masalah begitu kan. Tapi ibu bapak jangan dianggap enteng. Kalau kita hadir ini bukan pengangguran gitu kan. Kita bukan pengangguran. Asalnya ada weh gawe nang ngadon ngaraji oyah kieu, bukan. Justru yang hadir saat ini adalah orang-orang yang banyak uang. Nya. Nya, urang teh loba duit mata ngariung di dieu oyah kieu teh dan nu teu boga duit mah ina teh ngider sakitu we. Ya, makanya kita ngariung di dia ieu teh lah loba duit. Kena bae loba we aku we ngarah beunghar. Nya. Tah gitu, da mending keneh di aku daripada teh di aku padanya. Ya. Kemudian yang kedua begitu ya. Yang kedua, saya mengutip sebuah komentar dari seorang ahli praktisi medis namanya Ibnul Khatib. Ibnul Khatib mengatakan begini. Perpindahan penyakit itu paling kuat dari pikiran. Itu dari pikiran. Kalau orang pikirannya bagus, maka proses perpindahan penyakit itu tidak akan lebih kuat. Dan itu ternyata terbukti Bapak Ibu-ibu. Kenapa saya menyebutkan terbukti? Punten ya Bu ya. Pak, kalau orang sedang berkumpul, bertemu dengan teman-temannya, itu antibodinya naik. Makanya kasus-kasus berkerumun di mana-mana itu ternyata terdengarnya tidak jarang ada yang negatif. Hampir semua kasus-kasus berkerumun itu ternyata tidak yang terdengar perpindahannya cepat itu. Kenapa? Karena ada hadis Nabi, man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa an yunsalahu fi asarihi falyasir rahimah. Orang yang dia bersilaturahmi, bertemu dengan teman-temannya, kemudian berkumpul, itu falyasil rohimah, itu adalah dengan apa? Itu bakal apa? Wa asarohu, panjang usia. Itu panjang usia. Makanya ibu-ibu, kalau maaf ya, kalau orang sedang bertemu, bahasanya lah berkerumun, bertemu itu. Ngan ayeuna we rada sadis bahasanya berkerumun. Padahal eta teh ngariung gitulah. Ya. Ngariung ameng sok grabu kada ka negara-negara nu sanes moal aya di urang moal aya di negara nu sanes mah saperti di urang mah tinggal jelemana saranteng moal aya di sisi walungan ngaharulang iwati di Indonesia. Sok aya di sisi walungan ngaharulangnya punya di mana moal aya iwati di urang gitu kan. Di urang mah sisi walungan, sisi kebon awi, sisi kebon tinggal. Kenapa? Karena kita negara yang sebetulnya santai luar biasa begitu kan.
Makanya Imam Ibnul Khatib ini boleh nanti kalau seandainya tidak sesuai, ini boleh dicoba untuk dibikin sebuah riset. Kata Ibnul Khatib, orang bertemu dan kemudian dia itu bersilaturahmi, itu akan menguatkan, antibodinya naik. Makanya kata Nabi, fal yasir rohimah itu an yubsatolahu fi rizqihi wa an yunsa'alahu fi asyarihi. Wanian salahu biasa itu kuat gitu kan. Kenapa Bu? Karena bunga papangi jeung rencangannya. Ketemu dengan orang los main, pikirannya keluar kan. Dia tidak berpikir apa-apa. Kemudian apa? Hatinya bahagia dan ininya. Makanya punten, orang yang dia protokol kesehatannya ketat tapi pikiran dan hatinya rudet, itu bisa jebol. Itu bisa jebol. Kenapa? Baca itu Ibnul Khatib. Ibnul Khatib seperti itu. Rata-rata yang jebol itu siapa? Yang emang rasa takutnya berlebih. Yang dia di mana? Di sini. Di tubuh kita itu ada hormon namanya endorfin. Pak, kalau Bapak Ibu mau disuntik hormon endorfin itu mahal. Sampai ada yang harganya 2,8 juta untuk disuntik hormon endorfin. Dan hormon endorfin itu apa? Fungsinya? Hormon endorfin untuk membuat hati kita bahagia, pikiran kita los. Itu hormon endorfin. Makanya rata-rata orang yang memiliki penyakit berat ketika dia akan dioperasi, itu biasanya ada satu suntikan untuk membuat dia seneng, dan itu mengandung hormon namanya endorfin. Dan ternyata ibu-ibu, bapak-bapak, di Quran dan hadis Nabi sudah ada salah satu komposisi untuk membuat endorfin aktif secara alami. Itu secara alami, tidak perlu kita beli. Nu hargana hampir 3 juta teh sakali nyuntik. Urang tinggal ibunya. Makanya kenapa? Karena orang-orang yang dapat mengelola yang ini, komposisi ini, itu ada kemungkinan antibodinya dia itu bagus. Batak simkuring rangkeun di mana-mana. Lamun ningali jalmi anu rawog tuang eta teh antibodi nuju naik. Aslina Pak, tinggal we tuangnya lamun ngadungkuk tong ditingali antep we eta teh antibodi keur naik. Cek urang teh, Bapak sia mending ngerakeun eta dahar nibadagkeun bae. Eta teh salaki teh antibodina keur naik. Kenapa? Karena cirinya apa? Makannya itu, Bu. Lihat. Sok geura Ibu. Kalau Ibu lagi menurun, Bapak lagi menurun, kan cuman semennya. Cuman cemen gitu kan. Begitu kita betul-betul ataupun begitu kita sehat, itu langsung jebret ngadungkuk. Nah, berarti apa Pak? Bahan yang diolah oleh kita untuk meningkatkan hormon ini apa? Satu adalah pikiran, dua adalah perasaan, yang ketiga adalah activity badania. Dan itu semuanya harus disimbiosis mutualismakeun. Ini semua harus, Bu. Tilu pokoknya mah. Satu pikiran, dua hate, tilu gerak. Sakitu Kalau tiga ini kita aktifkan dan memunculkan ataupun perasaan, pikiran dan gerak yang ini, maka dia akan mengaktifkan hormon endorfin yang harganya mahal. Itu harganya mahal. Yang pertama adalah apa? Ini bisa dilihat dalam Quran surat Al-Quraish. Saya mengulang-ulang, di Quran surat Al-Quraish itu hebat sekali. Allah meningkatkan antibodi orang Quraisy itu dengan bahasa li'ila fi Quraisyin. Li'ila itu membentuk karakter, membentuk mental, dan itu dibangun oleh Allah untuk orang-orang Quraisy. Pak, orang-orang Quraisy mah Bu, jelemana wanian. Orang-orang Quraisy mah lamun geus bisnis tara eleh ku batur. Orang-orang Quraisy itu kalau dia sudah total masuk Islam itu lebih hebat dibandingkan dengan yang lain. Kenapa? Karena mereka memiliki apa? Orang Quraisy itu memiliki karakter yang luar biasa, mentalnya hebat, dan itu dibangun oleh Allah dengan apa? Li'ila fi Quraisyin. Ini motivasi aja dulu bagi kita ya, bagi ibu-ibu bapak-bapak, supaya nanti pengajian ke depan itu sebetulnya tidak dipengaruhi oleh hari. Poe naonnya lah urangnya. Kebenarannya Ustaz Ucuna tiasana kemis ya teh Bu. Ya, ibadah lohor deh. Ya teh waktu krusial disebutna teh sudden death ya teh. Ya, pabelit Ustaz teh kan. Lila-lila Ustaz teh jo koneng-koneng hideung we.
poek lah orang ngaos we kieu mata kan saur simkuring omat lamun hayang pioboeun tong ditahan bisi jangar kana otak tong ditahan entong dibuka di kieu dimaksakeun hayang ningali ustad entong bismika we Allahumma ahya wa amut lah naon daripada di kieu-kieu tapi jangar kana otak bisi ngajeprut ya udahlah nikmati aja tinggal kita bismika insyaallah ka ustadna ge moalila nya ngajina moalila apanya ari sarare mah pan atoh nu aya tinggal robana ya di mana Bu di kuncinya di mana nah li ilafi quraisyin ilafihim rihlatas sita iwasoid ada aktivitas positif. Nah, begitu. Jadi yang membuat hormon endorfin aktif adalah activity positif. Ada aktivitas positif. Itu hati bahagia dan itu hormon endorfin aktif. Kalau orang hormon endorfin aktif, itu penyebab pertama kanker, miom, kista itu biasanya dari hormon ini yang tidak aktif. Ketika dia aktif, itu jadi bagus. Makanya yang pertama apa? Rihlatas sita iwasoib. Bade hujan, bade halodo, orang Quraisy teu aya masalah. Kenapa? Karena dia punya motivasi tersendiri. Apa? Mengaktifkan hormon ini dengan ibu apa? Activity positif. Lakukan pekerjaan-pekerjaan positif. Sok bingung. Kamari dicararek ulah piknik. Jawabanana kumaha jamaah? Urang sangakeun we ka Allah Ustad. Tempo rek balanya ka pasar. Ibu caricing atuh teh. Corona teh can beres. Ka ulah ka balalanya ka pasar pabeulit urang sangakeun we ka Allah Ustad. Tempo ibu hayu urang ngaji. Tah di dieu mah cenah ulah klaster baru tuh tinggal. Gerak ari tempo ka pasar urang sangakeun ka Allah. Tempo rek piknik urang sangakeun ka Allah. Ari tempo rek ngaji, jangan katanya klaster baru. Nah atuh teh dibawa ka dieu atuh sarua. Nya. Kenapa? Karena jawaban-jawaban rata-rata seperti itu, begitu kan? Makanya ibu bapak kuncinya di sini. Coba bangun dulu itu. Harus dibangun dulu. Apa? Activity kita harus positif. Cobi di dia anu pang tebihna nya angkat ka dieu da ngesang atuh. Jawa keluar Pak, kesang hormon keluar. Katingali sumping ka dieu bahagia. Bakatingku bahagia dia tenang lah. Akan ciri bahagia teh sare ge tibra. Nah, riweuh meni asa riweuh, Pak. Nah, begitu. Datang dari mana? Sekarang ada acara iya, berangkat. Kenapa? Activity. Tinggal murang kali. Kusimkuring ditinggal budak. Budak mah teu ada cicing atuh da. Naon sababna? Endorfin tah tinggal Pak. Bahagia murang kali. Justru lamun dicarek jauh ngahulang. Hormon kortisol jol aktif. Cicing ngacong lulumpatan wae ganeng jol. Ngeluh ke budak teh, jol hareeng we. Tadi teh keur lulumpatan teh sehat budak teh atuh. Tapi begitu kita larang, langsung hormonnya itu langsung berubah. Kenapa? Karena perpindahan hormon ini menurut para ahli bisa per 10 detik ketika masuk ke memori. Ketika masuk ke memori. Udah kehujanan, carek ke urang. Adek, tong hujanan, gering, cicing di imah, asup ka imah, jol hareeng we. Nah, sing tadi teh budak teh sehat ya. Nah, pinaha dicarek jol langsung hareeng. Oh, yang tadi dia lagi bahagia, endorfin keluar tadi, Bu. Ketika dia kehujanan, endorfin, tinggal budak hujanan. Wah, bunga. Saya pernah di Malaysia, itu ada anak-anak yang dia hujan-hujanan dengan ayahnya. Begitu ditanya, ini terapi apa? Ini terapi supaya anak saya apet. Jadi lamun hayang budak apet, hujanan bapana jeung budak, tapi dibuligir duanana Pak. Eta teh diakot budakna teh. Dan begitu ditanya, oh ini terapi apa? Ini terapi endorfin dan itu ternyata mendekatkan dirinya. Oh eta. Jadi bu lamun hoyong apet salakinya, terapina teh hujanan bahasa ieu mah Indiaan. Indiaan. Baru tahu ternyata betul begitu kan. Begitu budak dan tidak perlu lama, berapa menit? 15 menit. Kenapa? Karena air hujan 15 menit itu kan mengandung natrium dan itu mengandung potasium yang sangat bagus. Begitu kena ke tubuh itu akan mengeluarkan patogen. Nah,
Ini hasil risetnya. Jadi orang ketika hujan pertama 15 menit, itu begitu dia kena ke tubuh, patogen dari tubuh itu keluar. Patogen itu apa? Bakteri dan virus. Bakteri dan virus. Itu keluar semuanya. Dan itu ternyata hebat. Seperti ibu menstruasi. Awas bu, ibu menstruasi itu mengeluarkan racun dari tubuh kita. Makanya 1 bulan sekali ibu-ibu oleh Allah didetoksifikasi. Kolon itu dibersihkan tubuh kita. Dan akhirnya rata-rata orang yang menstruasi emosinya naik. Wajar. Kenapa? Karena itu sedang mengeluarkan racun. Seperti orang yang sedang cuci darah. Ya. Monopos weh. Jawab bedanya, jawab pikiran beda. Ku monopos mah jawab teng alasia mamah monopos tuh jawab gitu. Padahal teu naon bu, berjalan aja oleh Allah dikeluarkan itu racunnya dalam tubuh kita 1 bulan sekali. Makanya seorang perempuan yang dia itu dicerai oleh suaminya atau meninggal suaminya harus menunggu masa idah. Dan ternyata masa idah hitungannya adalah menstruasi. Kenapa? Karena perempuan yang belum beres masa idahnya itu ada racun-racun di tubuh dia dan itu belum keluar dari suami yang sebelumnya. Engke lamun papanggih bakal jadi virus HIV. Kartosnya. Tah eta ku Allah mah. Jadi lamun ibu masa idahna teh acan beres, engke teh aya sesa spermatozoa dari suami yang dulu. Nah, begitu seorang perempuan itu menikah dengan laki-laki lain di bawah masa idahnya belum beres, bertemulah 2 spermatozoa yang belum bersih itu. Maka terjadilah di sini terjadi fermentasi spermatozoa dan muncullah virus namanya HIV. Matak istri mah dagoan we wayahna 3 kali bersih haid. Karena sudah 3 kali bersih haid, itu dibersihkan oleh Allah disebutnya cleansing. Itu rahim seperti itu. Ini ilmiah. Nya. Kartos. Mata anu kasurupan rata-rata nuju head. Rata-rata anu kasurupan istri nuju head sok. Bisi ke menakannya nu kasurupan cek bahasa urang da. Bahasa medisnya mah eta teh bu lain kasurupan. Itu bahasa medisnya abrasion namanya. Abrasion itu artinya apa? Perpindahan gelombang otak dari beta ke alfa mendadak. Itu rata-rata lagi head itu. Jarang istri yang lagi head atau yang tidak head, ia itu kesurupan jarang. Jarang yang abrasi. Kenapa? Emosinya sedang labil. Makanya begitu ibu. Tak nuju head mah kudu tenang pikirannya. Sok ke ngabaso naon we. Nu bahagia we gitu kan nya. Ngabaso naon we bu pokona sok cing bahagia nuju men mah. Kenapa? Karena lagi menstruasi kemudian rudet itu akan terjadi perpindahan gelombang otak secara mendadak. Lalaki mah jarang nu kasurupan bu, jarang nu kasurupan. Sok tim kuring perbandingan orang kesurupan laki-laki 101 itu. Lamun 100 istri lalaki mah hiji. Naon sababna? Da lalaki mah beda jeung istri. Istri mah paling banyak. Rata-rata orang yang kesurupan di sekolah-sekolah itu hampir rata-rata 70% perempuan. Laki-laki jarang sekali. Nah seperti itu. Naon sababna? Tidak head. Head. Karena menstruasi akan mempengaruhi tingkat stresnya manusia. Makanya ibu beruntung ku Allah dipasihan. Matak istirahat sabulan, dina sabulan saminggu tah ulah salat. Lalaki mah teu aya. Nya, lalaki aya istirahat saminggu sabulan sakali teu salat. Cacakan eueuh izin ku Allah teu dibere wae geus areureun sorangan. Nah, komo lamun ku Allah dipasihan lalakinya eureun ibadah sabulan sakali teu dibere wae ge maraksakeun areureun. Ya. Itulah perbedaannya. Kieu we Pak perbandinganna mah. Tinggal we ngaos istri jeung pameget dipaksa-paksa dianggo we bakal loba awewe sakitu we. Moal bisa dibohongan. Ibu-ibu di dieu aya ye nya 300-an nya ye. Nya jeung anu ieu jarajan di sisi. Bapak-bapak paling sabaraha. Kenapa? Nah ini tidak bisa ini nggak bisa ini dipaksakan juga nggak bisa. Kenapa? Karena emang begitu karakternya. Karena Allah sudah kasih sistem tubuh yang bagus kepada perempuan. Matakna di surga mah seueurna bidadari. Nya, surna bidadari. Banyak. Hoyong bidadari nu di dunia, nu di surga. Kan? Bapak hoyong di surga, hoyong di dunia. Ah usah anu di dunia mah da tos bosan.
Kita wes nu di akhirat we engke. Sok sing aralasup ka surga, dia disiapkeun ku Allah. Jadi activity positif, bagus Bu, tinggal murangkali lah. Makanya saya ada barusan ngisi di salah satu sekolah, kalau sekolah tidak dibuka sampai Juli, ini yang retak bukan benteng, bukan tembok sekolah lagi, anak-anak juga sudah retak sekarang. Betul Pak. Ya, anak-anak udah retak sekarang, akhlaknya banyak. Kemarin ada yang meninggal dunia di mana? Di Padang ya. Anak-anak yang dia kecanduan game. Itu main game 24 jam. Dan akhirnya apa? Syaraf di otaknya tegang. Dan dia meninggal dunia. Jadi cek oleh dokter ternyata apa? Neurotransmitternya udah apa? Tidak terjadi connecting. Dan kemarin pun ada anak yang dia bisa tidak tidur sekarang 5 hari 5 malam. Kenapa? Kasusnya sama. Jadi pre-sakola teh iya. Dan kemarin saya ketemu dengan anak-anak buukna bareureum Pak, barudak kelas 4 kelas 5. Di bereuman buukna kabehanana. Ditanya teh jang naon di bareureman? Meungpeung pre cenah Pak. Kitu geura. Nah, ini kan betul. Kenapa? Karena ibu bapak catat kusadayana, pendidikan itu bukan mentransfer pengetahuan, not thing transfer of knowledge, tetapi pendidikan adalah transfer of karakter. Karakter itu caranya dengan melihat seperti itu. Guru ibu ngaos, da dina YouTube tinggal muka simkuri, tapi da beda jeung papangih mah. Anger ya yang papangih. Da materi IG terus diulang-ulang, tapi hayang papangih beda. Kenapa? Pembentukan karakter namanya. Betul kan? Nya ibu sok nya penak deui, da hayang penak. Atuh buka we dina TV, dina YouTube, da teu bisa. Naon sababna? Papangih kieu mah aya energi nu luar biasa. Nah, itulah bedanya. Anak pun sekolah sama. Kenapa daring itu? Betul, daring bakal mentransfer pengetahuan, tetapi bertemu dengan guru dan teman-temannya itu beda, akan terjadi pembetulan akhlak dia yang jelek menjadi bagus. Sabab catat ku ibunya, aya murang kali Bu nurut teh lain ku urang. Aya nu ku budak, aya nu ku babaturana, aya nu ku guruna. Sakitu we. Ku urang mah teu nurut budak, betitu ngobrol babaturanana jauh nurut. Nah, itu kan namanya karakter nu kitu teh. Makanya Umar mengatakan transfer of karakter, bukan nothing transfer of knowledge. Berarti pengetahuan itu apa? Pendidikan itu harus bertemu, harus tatap muka. Sedengkeun ibu-ibu, bapak-bapak, da budakna mah geus sariap sarakola da ieu teh Pak. Budak mah geus sariap sarakola. Nu teu siapna saha? Kolotna. Ulah waka cenah. Da budakna mah geus sariap. Sok tinggal budak ditanya. Yang hoyong sakola bade daring bade langsung. Kumaha barame na we kitu jawabanna teh. Budak jajan wae usum ayeuna nya musim pandemi ngilieur cenah jajan wae mamah cek budak teh mama we nu lieur da abdi mah henteu kitu kira. Jadi nu lieur teh saha tuh teh. Ya. Nah, itu. Jadi yang pertama hormon endorfin adanya di mana? Activity. Pak, cobi Bapak Ibu gerakeun salat di takbir dugikeun ka salam. Moal aya ku Allah sadayana dikitu digerakeun Pak. Dari mulai Allahu Akbar sampai dia ruku, sampai dia sujud, duduk di antara sujud, kemudian ketika tahiyat saja digerakkan Pak. Tinggal Bu, aya nu kieu salatnya atahiyat, aya nu kieu tinggal. Naon sababna? Manusia itu endorfin harus aktif, di mana? Gerak. Saya baca barusan di surat kabar ada seorang profesor dokter meneliti orang yang sujudnya lebih lama itu akan menghancurkan virus yang ada di sebelah hidungnya. Itu barusan ditulis itu. Jadi lamun sujud rada lami seperti itu. Kenapa? Karena orang soeb kan dari sini. Ya, mata kapungkur mah jelema hese boga penyakit. Naon sababna? Sabab aya tumila. Teh tumila teh kade Pak ngancurkeun patogen. Mata kasur teh loba tumila jarang nu garing. Sarehat teh tinggal. Naon dicocok ku tumila, hancur patogenna. Mata lamun tumila geus nyocok, ditines ke urang diameuan bari geus apal bau. Nya, pada urang teh geus apal bau diameuan wae we. Tah eta naon sabab ka dieu langsung set mati itu patogen di ujung ini. Itu sama dengan di swab seperti ayeuna ada kan swab dengan cara yang mengeluarkan napas kan? Nah gitu.
Itu namanya apa? Genos. Itu ditiupkan. Di hembusan yang ketiga itu diambil dan nanti orang reaktif dan tidak. Ternyata alat itu tidak berfungsi kalau orang yang atau menghembuskannya makan jengkol dan petai. Lain sahur simkuring, sahuran nungieuna. Jadi lamun rek di genos kemudian dia makan petai dan jengkol itu tidak berpengaruh. Kenapa? Karena bakteri itu bisa eleh ku eta. Jadi nu ngadaharan jengkol jeung petai mah ngancurkeun bakteri. Nya. Jadi aya we pan pokona mah. Artinya, mah itu kan namanya juga hipotesa. Hipotesa mah penelitian. Kenapa? Kalau tidak dibimbing wahyu ya biasa saja. Karena hasil penelitian manusia itu tidak ada yang 100% betul begitu aja. Ya, namanya lagi hipotesa lah. Tidak ada yang 100% kalau tidak dibimbing oleh wahyu. Makanya seperti itu. Sok tinggal ku ibu gerakeun budak bapak sok pak ulah cicing wae. Cicing wae cenah. Cari cing di imah nya gering sadunya tuh. Kita cari cing di imah nyok cek Allah teh sok digerakkan. Kenapa? Dan itu akan bahagia. Lakukan pekerjaan yang positif, maka hormon endorfin akan aktif di otak kita dan kita akan meningkatkan daya tahan tubuh. Rikhlatasita iwasyai falya'bud, nanti naik tinggal ya. Yang kedua, falyabudu rabb hadzal bait. Itu activity ibadah juga tingkatkan. Endorfin naik, Pak. Simple, Bu. Simple. Kenapa? Karena kita, Pak, kalau selalu mengandalkan obat mahal, Bu. Oh, Bu Ibu, punten. Dugikeun ka ayeuna lamun aya dalmi tos darah tinggi, pasti saur medis moal aya kedah nuang lalongna saumur hirup sakitu. Tidak berani medis mengatakan, ibu mangga we atau rada damang mah teu kedah dileueut, tapi bajawabannya apa? Ibu wayah nanya, da ibu tos gaduh darah tinggi bapak kedah teras we ngaleueut lanong iraha wae ge. Tah itu artinya apa? Kepercayaan itu juga tidak sah. Makanya saya anjurkan kuncinya di kita. Kuncinya di kita. Kita harus memiliki proses-proses jiwa yang luar biasa. Karena ternyata mereka hasil riset itu tidak mampu untuk membuat tenang kita 100%. Begitu. Berapa? 1 ya. Aktivitas ya. Ibu mudah-mudahan Ustaz doakan semua yang hadir sehat. Kenapa? Karena kita udah digerakkan untuk positif ya. Kita udah ibadah begitu kan ya. Terus taruang siang. Kan aratos tuang siang. Atos anu teu acan ngacu sarua jeung Ustaz. Nuju masantren emut keneh saur pun guru kieu omat jan ngerah pinter sako ngaji cenah maca kitab. Hiji ulah teu sarapan, 2 ulah poho dahar siang. Eta saur pun guru. Ari wengi Ustaz kumaha? Komo sia peuting marek sare kudu wari bareng. Atuh kadu 3 kali sadinten alusna 5 kali ge. Kitu Pak jawabanna teh. Pan tadi antibody naik. Jadi ibu tong sieun baradag, tong sieun. Cenah sieun badagkeun bae. Salaki atoh urang baradag mah. Berarti kaurus. Nah, begitu. Yang kedua, al-fikriyatul hasanah, pikiran yang positif. Pikiran positif itu di 3. Syukur, sabar, qanaah. Itu pikiran positif. Pokoknya sakit tuh ya pikiran positif Pak. Syukur, sabar, qanaah. Engke kadituna husnudon. Sok sakit tuh ya. Engke nu tilu ieu ngaktifkeun hormon endorfin. Begitu. Erek disuntik jeung urang pikiranna kieu. Urang teh rek divaksin jadi pikiranna kieu, sinaon kumahanya moal naon? Nya tuh puguh. Tungtungna vaksin teh dijos jadi we nyeri. Nu tadina jadi melenoy. Ya, seharusnya dia itu apa? Seharusnya dia kuat tetapi dia tidak. Kenapa? Karena hilang rasa-rasa yang itu. Awas, pikiran itu, pikiran yang tadi syukur, sabar, kemudian dia qanaah, nanti melahirkan husnudon. Itu melahirkan husnudon dan itu antibody, Bu. Antibody. Ya. Cobi weh Bapak Ibu. Punten nya. Ngadenge sirine kumaha sok? Lamun ngadenge sirine di jalan nya pikiran langsung we
Da dua lamun ngadenge sirine pasti pikiran dua anu aya dina pikiran urang. Hiji aya ambulan mawa nu maot, nu kadua aya naon? Kan? Iya. Ini pasti pikiran kita ke sana. Nggak ada. Kenapa? Karena ternyata baru saya tahu secara saya belajar ada 18 suara mobil yang ternyata itu efeknya ke jiwa beda-beda. Pak, lamun di jerona mayit sorana kieu, lamun di jerona nu ibu hamil sorana kieu, lamun di jerona nu gelo kieu sorana beda-beda eta teh. Cimuring meteran sugan teh sirine teh sasora. Ternyata ada 18 suara untuk menunjukkan orang yang di dalam ambulan ini beda-beda. Cimuring kantos ngaos Bu, kaci anyur, moal kabujeng make sirine. Ya asli mengangi ambulan, usah gangi ambulan we cenah. Lain di kawaku polisi, teu aya cenah polisina. We cenah ka ambulan we. Siap teh usadna, dialihkeun tina mobil Bu. Dialihkeun kana ambulan. Eta di jero aslina boro-boro anu boro-boro mayit nu hirup we deg-degan. Boro-boro mayit nu isim kuring we di jero deg-degan atuh da ngajalankeun teh kitu. Tapi sebenarnya nah sorana kieu, da ieu mah jerona ustad kitu. Cek simuri, nah beda gitu ustad jeung mayit, ja benten. Mun ustad ngagoler tidak beda sorana. Jadi aya syarat eta teh syarat. Saya baru tahu itu. Ya. Bisi ibu nguping sirine teh beda-beda Bu. Lamun sorana kieu oh eta teh nu babar, anu bade babar, aya nu teu damang, aya nu ieu, aya nu ieu. Ada 18 suara itu. Nya keneh naon we ngaji mah bahas teu naon. Ngabahas naon we ngaji mah lah. Ngarate stres. Seperti itu. Pangian hitut ge beda-bedanya. Hitut gerenya. Aya nu kieu geuningannya aya nu soraan tapi bau, aya anu bau eueuh soraan aya nu soraannya bau aya. Gitu kan? Ada juga. Jadi beda-beda. Nah, tiga ini dan ini ternyata di Quran sudah dipola. Semua penghuni surga itu oleh Allah bajunya diganti dengan warna hijau. Kenapa? Karena itu memunculkan pikiran-pikiran yang beda ketika diganti ku Allah warnana beureum, warnana hideung, warnana bodas. Ada pola yang dibangun oleh kita. Tinggal ibu bapak ka tempat non ka jalan raya. Begitu warna si lampu hijau ke mana? Maju kan? Maju itu, Pak. Begitu warna kuning, hati-hati. Karena kuning adalah warna yang mudah dikenal oleh orang. Maka dalam ilmu bisnis adalah apa? Kalau Anda bisnis bikin spanduk pakai yang kuning, karena itu warna yang paling dikenal orang, walaupun hanya sedikit strip. Dan warna merah adalah warna emergensi. Begitulah hidup manusia. Hirup manusia teh tilu pikiran teh. Aya nu hejo, aya nu koneng, aya nu beureum. Merah adalah pikiran yang negatif. Kuning adalah pikiran yang abu-abu yang dia itu ragu dalam kehidupan pikirannya, dan hijau adalah pikiran yang positif. Kalau kita ingin maju, seringlah kita berada pada pikiran yang hijau. Tapi kalau kita ingin diam dan tidak berkembang, maka Anda berada pada pikiran yang merah. Betulkah? Kalau sudah disebut zona merah, semua pikiran manusia mandek, betul kan? Kade sorean zona merah jo, dek kabe cari cing di imah. Nya, cobi diumumkan. Sorean Banyaran Katapang zona hijau, jo langsung papulit di jalan. Ya, itu enteng sakitu. Ya. Kade Bu, ieu teh koneng keneh ye, urang teh hati-hati we. Keluar nggogannya, tapi butuh keluar. Tapi jo behejo jo langsung set. Si hormon teh Pak. Itu masalahnya. Di masjid zona teh bareureum wae, ari di pasar hararejo. Nah, berarti itu saya berpikir itulah cara Allah. Jadi tong bujeng-bujeng dina pikiran urang. Di dunia wae ku lampu geus kajawab. Nya. Kalau merah berarti Anda diam dan Anda tidak berkembang. Kalau kuning hidup Anda berarti Anda ragu-ragu dalam hidup. Tapi kalau Anda hijau, itulah lampu surga.
Karena di surga semua pakaian dihijaukan oleh Allah. Sampai nanti di surga setiap bertemu Anda akan melihat pakaiannya dengan khudru, airnya hijau. Pikiran positif. Syukur, sabar, qanaah, engke kadituna husnudon. Sok Bu tinggal. Urang diajar sekedik. Ini kan di pagehnya. Ibu bapak yakin teh ini air bersih di dalamnya? Yakin nggak? Hah? Yakin ya cai teh bersih lamun dieut ku urang? Yakin. Pikiran ibu yang mengatur ini. Pikiran bapak yang mengatur ini. Tapi lamun jelema hati-hati make da bisa wae nya asup ka dieu jol kitu nya. Dan ada yang sampai saat ini nggak mau beli teh ataupun air botol mineral di pasar kecuali dia beli dulu dari dus, dibawa ke rumah, lalu si dusnya dibuka oleh dia dan dibakar dusnya. Itu masih ada, saya ketemu dengan orang itu. Nah apa haji? Bau nah bet kitu. Sieun Ustad, engke hayo ieu da botolna dicabak cenah ku nu dagangna. Dugikeun ka kitu. Akhirnya apa? Kalau dia tidak ada air mineral botol yang dibeli langsung dengan dusnya, orang ini nggak mau minum. Mandeg dah pikirannya. Urang nah bebas bae urut dicepeng batur ge. Nu penting jerona bersih halalnya. Kenapa? Karena disimpan di gelas yang bersih, tapi kalau isinya arak, maka itu akan membuat otak kita menjadi rusak. Lamun eusina arak anger we, mesti nginumna di hotel ge anger we Pak arakna. Teu ngajamin arak jadi halal ku sabab naon? Ku sabab nginumna di hotel henteu. Tah anu haram tah cenah anu disarisiwa, anu disarisi galem. Nah, naon eta mah sok nyarungsruk, damanya di hotel nyungkruk nya mikir ka ditu. Karena yang diharamkan oleh Allah bukan masalah mabuk dan tidaknya. Yang diharamkan oleh Allah adalah jenis itunya yang haram. Masalah mabuk jeung teu mah beda-beda. Nya. Boro-boro ku arak Pak, aya jelema ngadeemun ngupi anon ngangse hitut wae nu mabok. Jo langsung nya naik angkot didinya nu hitut, dipengpek, ngulek didinya marabok eta. Teu kaluar. Kenapa? Karena ukuran mabok itu gampang. Orang ada yang dia masuk mobil juga bisa mabuk. Apakah itu jadi haram? Tidak. Karena yang diharamkan oleh Allah zatnya begitu. Bukan masalah dia minumnya di hotel, bukan masalah dia minumnya di bar, bukan masalah dia minumnya di tempat-tempat yang excellent, bukan. Tapi itu. Dan itu dipengaruhi oleh pikiran kita. Pikiran kita. Makanya pikiran yang positif, hormon endorfin naik. Yang terakhir, ya, terakhir saja. Tong lila-lila teuing, pan keur corona. Can tamat itu corona teh. Sampai tanggal 8, Bu. Tanggal 8 teh tos beres PSBB. Nya, PPKM. Insyaallah mudah-mudahan lah teh diperpanjang deui nya. Urang ngadoa we ka Allah. Nya naon da? Nya urang da alhamdulillah geuningan nya sarehatnya alhamdulillah. Saya barusan baca di surat kabar alhamdulillah Jawa Barat sudah zonanya sudah dicabut, bukan merah lagi. Ya alhamdulillah. Mudah-mudahan sing sarehat sadayana punya pejabatna cing sarehatnya, da urang ge ngadoakeun nya sami. Kemudian para aparat juga sehat semuanya, ya. Jadi kita bebas. Sigana jual macet we Pak. Langsung we gudal gadil gitu. Kamana wae piknik tuh langsung parinut deui we. Nah itu. Terakhir emosi yang positif atau disebut emotion. Emotion itu perasaan. Marah, benci, hasud, teh negatif, itu hormon endorfin hilang. Tapi kalau dia itu apa? Pemaaf, ya. Karena hati teh ningali batur teh nirese teh jalo. Ini enak, da beda Bu. Da enak sih ya. Hormon endorfin mah enak we kana hate jeung pikiran. Eta teh jo tuang teh ngalimet we. Jo langsung gitu. Luar biasa gitu kan. Nah, ini yang harus dibangun. Pertos ibu kuring bade ngaos Bu. Lamun jamaahna geus kabayang di dinya teh rudet
Dari na mobil teh geus jual hormon teh jual beda we. Jual horeak we, Pak. Tapi begitu jamaahnya itu antusias, dia semangat, da hormon teh jual nuturkeun atuh. Jual enak we kana hate teh. Tah eta beda luar biasa. Model bapaknya nelpon, "Mama, alhamdulillah ieu batis nu dinten ieu 4,5 juta. Da hormon teh jual naik atuh." Eta teh langsung endorfin teh nya. Da tadina ge anu ieu nu ngagulawing jual glowing atuh langsung. Mama, bapak teh cenah boro-boro batihan. Modalna ge beak. Jual langsung ngeset gitu kan. Langsung Pak, jual leungit sagala warung pararoek. Nya warung pararoek pokona mah jual carareudem we wahate teh. Tah eta hormon teh. Allah kasih simpan di mana? Di bagian darah-darah manusia yang suplainya ada kedua, satu ke jantung, dua ke otak. Makanya di sini ada dua urat. Yang pertama urat yang ke jantung, yang kedua urat yang ke otak. Dan ini harus diaktifkan oleh kita supaya tidak ada penyumbatan. Di mana mengaktifkannya? Ibu, bapak, 3 hal itu lakukan. Fastabiqul khairat. Aktifkan kebaikan terus, Pak. Insya Allah kenal. Masalah boga penyakit mah eta mah da beda deui. Nu penting macing sarehat. Nya. Mun bae ibu nyeri tuur keun wios. Berarti ibu teh syukuran ka Allah aya keneh tuuran. Banyak nyeri mastaka, syukuran ka Allah. Berarti aya mastakaan keneh supaya hormon urang teh sae. Ustadz jarang, bukan tidak serius. Saya tidak biasa kalau ngaji tegang. Keun bae rek didengikeun rek henteu ge. Nu penting mah nyantai we. Da kasim kuingna teu beban. Da bayaranna mah sarua kitu keneh. Hadis dhaif kitu, hadis sahih kitu banyak. Tapi bagi saya adalah apa? Bertemu dengan jamaah itu bahagia karena ada doa-doa yang disampaikan kepada Allah melalui malaikat. Ya, terakhir apabila orang masuk majelis ilmu maka yad'unal malaikah, ku malaikat didoakeun terus hatta yarji'a, sampai kita pulang. Siapa yang tidak bahagia? Begitu kan? Urang ku malaikat teh keur didoakeun sobi simpuring na Rasul. Ibu hoyong naon ayeuna? Nuju diaminan ku malaikat ieu teh. Sok hoyong naon, Pak? Ayeuna. Eueuh kahayang gitu. Abdi mah teh hoyong naon Ustaz? Hoyong naon hoyong kieu we cenah. Kieu teh kumaha? Nya kieu we cenah bae ngahulang we di dieu. Henteu. Makanya saya ada jamaah, Bu. Kalau dia ikut ngaji saya, itu dia selalu berdoanya begini dalam hatinya. Ya Allah, sehatkeun abdi, solehkeun pun anak. Kitu we. Bunga ngaos teh, Pak. Terus nolong ka simkuring, sehatkeun Ustaz Ucu. Kitu. Dia baru curhat kemarin. Ustaz abdi mun ngiringan Ustaz. Abdi mah eta we cenah nuju kitu ban saur Ustaz di aminan ku malaikat. Oh. Matakna atuh panggian aya wae jadi we lieur ka simkuring cenah. Materina kudu anyar wae da aya wae si ieu ieu kan. Nutur-nutur we eta mah ka ditu ka dieu ya. Nah, Bapak Ibu, kuncinya di sana ya. 3 aktifkan oleh kita. 1 gerakan yang positif, pikiran yang positif dan perasaan dan emosi yang positif. Insyaallah apabila ini kita gerakan, hormon endorfin yang mahal itu tidak perlu dibeli karena sudah ada di dalam tubuh kita. Saya kira itu aja dulu lah ya. Mudah-mudahan sehat sadayana nya. Cing saroleh murang kali nanya. Cing digampilkeun rezekina, caroge sareng bojona, cing barokah. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.